ISHURWE RY'AMAHWA. ISHURWE RY'AMAHWA. Ubu rero mwakubeje wowe n'ujya musoro gotwe wawe ngaha kumbuga yiwanje mwakuyirigara mwibarabara gushika kumbuga yiwanje mbe kuvana kwihanikirije utumva Mbega mwana ko mbona washavuye nibiki nta kimwe nyoko nta kimwe no kuri hoye ibyo ari byo byose hariho ibyo umbisha we gumumpisha kandi byose byiza kumpisha mwana w'umwana wanjye nta kimwe cyo tumushira umutima hejuru nyoko jewe icyo nkubariye baca umugani mu kirundi bati yihisha rihisha uwo ryo bari uriye kurampisha ari jewe wari ukwiye kubwira ISHURWE RY'AMAHWA. Keza nagiye kare kubona n'amaso yanje nambona andi mashugwe ma telefone uri shugwe rutandi mashugwe yose maze kubona uri shugwe ritukura uri shugwe ry'amahwa uri shugwe ry'amahwa ego ni winjire naho nyene sawa urakoze kuba witavye imbwa y'umusega kuko iyo iri mu higanwa idashobora kubura iyo higanwa nayo kaze mu higanwa ry'imbwa z'imisega mbe ujya mu ngarigera amenya jewe ntaramenya ntarigera amenya yuko igikere kidatambira mu muriro eko gama kora ISHURWE RY'AMAHWA. muhera ni he aho kwa Berikimasi aho hiyo ego reka ndagufashe Papa, ndege nini? Unapoteza muda wako. Mimi niko na pesa, niko na bongo, mone. Kila kitu. ISHURWE RY'AMAHWA. Keza mwana wanje nagukuye kure niyo mpamvu nagutaziriye ISHURWE RY'AMAHWA. uri shugwe ry'amahwa uri shugwe ry'amahwa uri shugwe ry'amahwa gusa wari shugwe ryitsa